TV ubwansu bw'omuguzi. Mono sana mwancho muri abeta sene kyandizi TV nendengo kwaligania asomorobere bwesabali yobonchereria elinde to sange na bonchereria abagotosemia amange wetera oboncherere bwabo elitere Frida Kerubo na sinsemo che mitandao asinsemo ya Facebook na bagotonyora wetera Ndizi TV News Digital na baga sensemeria YouTube wetera Ndizi TV News asinsemo ya website na bagotonyora wetera www.ndizitv.net karansa oike elinde to sange asobwa mu mwancho muri elia atobe to gosanga igoro yo boncherera bubikoro to na kibikorosigwa wiki elia eta ntobete to korigereria ase liyo likorosigwa ngakirigo chaka kero lya sense melio konyenyo ngakiri kuomigwa na kirikorosigwa bakalia chakorosia ebikoro to kwenderero litukolia rero mwancho muri elia ngonda somo chugo songo astora chikumirana no mwanchereri oyo rachigotumanya kurwa sense melie kiondekeligia sunika jua kali association na kibako ikerani na kibako bweterana asako ene kingali yo lili kegera mbabe tabagotenga bakulira sense meli ya Kisumu ya chikoba partition ya Rosigu ya Baligia abunoro chumwanchu muri rorega ntubwate bikoroto ngoli tukulia derante teko emanyia na kibako rosi bikorote bigaba kabya soka igabino rosi bikorote bya abana bakwende school na kibigo cha bya rosigo ngibago tumeka after twarolire nga a process yo ko mieli yo lire na kibago cha barosi bikorote bigaba kabya soka igabya bwena rego mwanchi mulire atiganga liganyo monchereri yega atomanye na kyakorokwa na ende obonchereri oboiga ndiya bochagete karibu sana mbiya mono asamarie tangoro kulilia nyamweya igo na chagete gasiga 2015 oikira rero iga twabeire tokorosie bikoro tubuna mwaigure korwa sama sangwa asitugo chaka process iri mwaigwa koru last week bono iga amasangwa ya tokoira Kisumu kiagera ntobwati chi machine cha finishing edie gwaka chirange chioroche chire ao chimashini echiga chire igoro na kiekogera tokoira asensemo ya Kisumu bato process dia twa process bato ire rororo erinde twareta risangwa lya kire basi nerangiri totagete ya rororo ya rosia ebikorote biga orocha setore igo tokorosia ebikoroto bie sukuru ebikoro kutafis ose bata abagusi abange mumanyete buna bata biga byeito igo bigodumu kobwa bikoroto binde byonsi asengenjo nege koroto keri sangu inyene isangwa ya ngombe yabagusi ase igongo batebya monyare ko boika ase duka yane ejere ange igaiga emma bosongo omochi obosongo gusi emanyagetari next ngonyorore chi container chibekeraniri ase room number 12 igongo ba abunongo toka kora tetebingo Lilian egasi yomete abantu abange bayena litenga na basacha bagokora aibuno musubati ikyago segete tekoso aso wonchereri obetawe bikoro nje buno musubati igona achiete korengereri ngaskie yenda akore gaste yo musacha ose yo mukungu igarora nga egasinda nyare gokorekero na nyare te gotara gochia tika ngarora tika factory enjera bakorosia masangwa no korosie bikoroto ngatwaro moyo ringanya kobodi na kinenche ndakore inyore inganyoro monta kangire sukuru kabete nganyara go train ekero na training garayaya ebikorote ebi ibinge basic need ya kiro monto na bengo omogati monto tayo kobyarwa akina tara tabegetige koroto okonyo kiro monto lazima tware koroto nende taipemo igagotwara
chipea chinyinge ingarora uyo no mugati okira rituka so muntu bone gente kige kangusa ekanta ina kingo koranchake ingachaka ne chibundi ibere chioka amona inje tukaba abantu batatu ekero twaika batatu tugachaka gokora tukarore biasara mbuya bire abantu bagachaka gocha ase tore gotogoria bono tukaba chi designer umuntu orete gekoroto na intu twarige na kitora akore torosi gekorote kiga twabwata twarosi design erio umuntu akorete ki atagete ndetorera na mega keigo Lilian ekero kwa twale to munso yobo korosi bikoroto ekero kwa tebiti no ne amate yago gosino na sekenyoro gari nga ntabona ntete kumanya korosi bikoroto kakibe mugiti getambukirike ibata bate ngatingo nyara abantu abange bakangita omoyo ko amona abaibori bagateba gasi yuta igasi era abasego okonya lakini ekero nachaka bonsi piba tware to munso bagateba ndoche egasi yene gasi erengia na beire ingumusa abantu abange mpaka chiyute mpaka abangina okorigere iga na bokorege korote kige koro kwerofa elofa eye mono na abangina bako rosia na abana baito banjete lakini akerego sonu te igosonu na machine igego sonu no koboko deri egento ke tokoroka weaving okonyonero togosona bono twegeiria bangina baito na bokonya obwato mwana moketo bwatindagera ogochikomwa gwacha kwa wibwe bikorote biga no embitano rituko kwanyore chibesi cya kwagorobosi kora tutenge experience kyaone kikiaringe kero kwanyore tamaigilio ekuruto kyawe getanga ni kuaro setinga kigia sogete egetanga ninge sogeti buya lakini ngia ngete moral kiageragia ngia sogete gekorotora ire chiro oni bona abantu bakarigeri bagateba gaki oyo takonyara lakini okero enderete konya kwegera rituko after rituko okonyora kwa rosidi kwa beire perfect kero kurigereria nkyo tachirete maybe ase company chiri kwa roche gali muchirio tika ogateba no tiganyira na sorogongo rwa gusi nchaka koroseli bikorote bigaiga inarigerete ngara gusi inseito ekero narigere mono ingara gaiga bonchari seito inginda akore bonchari seito na regasi erinda abana baito chi youth to bwate ne chinyinge chigokore skuru chiatige osenchi konyora besa chokogenderera ingara nginda arete omunguso bwogonchoreria abantu aba baseito ne bikorotebi ntobwati bantu bakoros gusiye bikorotebi ingateba tigana inchengero ke mwana muke bomba erinde ngusabangina ababande baicherinde tonyare kubwate nende tokore to create employment yase emechi yasito especially rogongo rwa gusi abantu mbagwate abirengere biringa musubati takonyara ayabona buno musubati bono iga maite chifundi bwate chinyinge nabasacha experience kyabo ngakikiabeira so kwegeria abasacha so gokora na barabu imirimo ane mona yekero bwate bumanyi obiga bwokora sibikoro mono abasacha aba na barabumbaraba yangu understand barabanyina nende mbanchete ko lead una bangina bono konyora okoiro omonto bunare mbarorora anyore batatagetio baorokereri lakini bagoika banyora nae no bwate obumanyi bwege korotokeria babwata mono bamagota bonyo musubati oyo togugire gaigo toikiriga igama etegente kitotamanyeti naba challenge bono kwanyora babwatire twabwatisanie gasi Lilian bano tatebinga ekero mwarusiri bono lisango bwete bono bonchereri kwabo manyerega igaso mu cyogo songo ekero mwarusiri ko rwachense ya mochiri kya Kisumu kero mo ikiriga gane lisango likero watatenga ntibwate chikala chinyinge eno mokoro sti design tinyi kora tatebinga kero mwaretire ngike mo gutanga na bakara lisango ediegente getangane kero liachire igokoridigeredia kwarirora lisangweri kwa magochora design yege koro tongere kyotagete kwa manya gutware gento gekoro kwa design yedia sobongo bwao kwa rusie gento gekoro kwe pattern yeye kwa manya kware lisangweri nse asare flat emesa wa dress asiri sangweri igoro kero kwa dress rinto bwate bintu bikoro kwa magasi oseme junero yoko na chari sangwa twana che pattern yedia twama koimokia twasembo amo twakachiga mtu abwatania toira nase machine twasona ya ruororo yaba egekoro tubuneke bone design yeyoro chegaiga ya bwatani ubono twasaimbo tions
twaimokie binto bikorokwa ebinto mbiroro lazima otumeka ase gekoroto gekobekunse gekorokwa einasol twatumeka birobio twabeka twarwororo goiko tware egento gekorokwa emold emold yeye nere gekorote edesign erio tagete gorosia otatwareti mold yeto okonyara korosi gekoroto design yotagete nere gokwa shape ye gekoroto kerigwachora bono emold yeye kwamaya kogusa egenteke tokoroka eapa birigwa sembo erisanguliri kwana chana cha chipisi wachibekamo kwamanya konyengusa ntobwate binto bikongusa bikoro kuchipinsa ebinge kwamaya gotwara amaguta yetaya itogotumeke stovu gosamba negamu endabu twasambe solieria twamaya kubwatania kero twabwataniri yacha yabege koroteke keretei Mujimuri na gukurigereria nga risangu riri twobere tugukora kingana riri arosi rige koro tokenga bunekeiga buna omonchereria nili ani koruga somo tugukora ari ametakerera a process yokorosia ebikoro tebi buna fundi chinde chonsi no mbali bago agache nyumba na barabumba bwate sketch yabo asensemo yabo lile no telinga na bwate model bago tumeka soko ne kinga korosi barege koro tokiabo para tetebingo chi customer chinu na kimokonyora somo chyoyego songo chi customer chito tokonyora unabona ena bora achirero kero gwachirero kwanyora kwago kiunege koro tokeri kwagora asetore nende kware gwatebyo yonde oyonde otebyo yonde mwamanya koreta naboigo nende ntobwate chi market yawo tokogenda ntobwata abantu baito ba sales abo bagotara mbaroro bagotara office to office gosongo yaito mbaroro banekeretaria ase care and cure isiko gari national bank ase yarenge no tobegete bikoro tobyeito to abantu bagoetoro bare epiwale daneroro antitera wetera ultrasoso mutimo como kiga toko irana no tatebya ebuno musubati asobonchereri oboiga kero kende challenges kichiri wetera na boigongi kelio kendeta kubeka ase obonchereri oboiga bwa kwene kinga konyarole chi customer chinyinge aboigonga kyogo deal na competition ikagera ebikoro tebiga ayoko birosiri locally mbiroro biribiko import ubo cha sense yake nyanga kyogo deal na competition kwa convince chi customer chiago elinde baba wetera ultrasoso mutimo como kiga mbia mwana sana mwanchu mulebeta seni kandi ZTV niyo tagende tagosanga imiyomoro biri bwese bali yobonchereria asitagende tagokwanira igoro yoboncherera bwebikoro tokondo mwanchi mulire yatorasasa umutima ko mukigo tosika tonyogera ngwino nturasegekege kikeribosyo elinde tagende gosanga amangu Television ya Ndizi TV nigo yakoreteire obukoreri bwaye gwikagisieri na munwa bono genda asaba agent baito abubare yange nasore kigima onyoro bukoreri na bwiginchira yugutwikira asukuraria kugukwa ukoraria wokwenyoria ukoraria kubonchoria ukobekirwa omuyego bwenyangi amatanga nonya nukoiburwa gusumusangirikano gisiasa nonya nikero amangana magia atekire asetivi ya nambeyemo yomunwa bweke gusi ekeruri me yomuchuke birigo imeye county ya Nyamira genda ebisora electronics yere assistage kebirigo kogende ikonge imeye town ya Nyamira genda aseduka ya Rimos Electrical and Electronics ere opposite public works imeye town ya Itumbe genda Nayo Lights Office Computer and Cyber Services imeyomo chibuo gembo genda ase hardware ya moja hardware eri opposite Coca-Cola imeyomo chumogonga genda Farmers Choice Agrovet ere stage goro asegete kia maguta yichigari imeyomo chunya mache genda seduka ya Limchem Pharmacy and Cosmetics iliyonyoro bukoreri bwaito ase town ya Masimba nigoko genda ase duka ya Peter Fashions nigere ase stage ya Masimba guchakeroka na boigo imeyomo chokeroka genda ase duka ya Nyaituga Bookshop Limited ere ange na Cooperative Bank Ndizi TV bono nigo yakuangwairerie na gukoretro bukoreri bwaye ange nasore
Biyake gima mwanche muliye beta seni Kiandizi TV ni otayendete gusanga imemoro bili wesabali yo bonchereria asitagende gusanga no monchereria Lilian oyo gokoro bonchereria bwe bikoro tokorwe gase omuchi obosongo munagende gotosemia amange gwetera obonchereria bwaye kono mwanche muliye kwalgania sentunde ya kabere elinde togende gusanga asobwamo konyarantara so mutumo komokeiko na baginko mobolia na kiago deal ne competition ekegero mwanche muliye ntumetenga bikoro tombira biko import ukoro chinse chirichisi ko gocha sense ya Kenya na kierago deal na competition iyo elindo enyole da chi customer kora tatenga sense ma yaona kiyabere yarato iriregeka ko deal na competition yerororo nabone engakie yengo mu yabono iga ntubwate ebikoro kubya mutumba ebibya nyarire gotoita into local industries iga gusi ekero mono tokorosi ebikoro tebiga okonyore kero tokwenda iskase market igo okonya mutumba nerororo ejwe koni urigoririe inse asengenjo bigoririe aye ninserire lakini gokorigerera into local industries ebitwaro siri bie pure leather di yondire igorake asengenjo bigodumu bono kwanyora bari batoitira serigori lakini ekero tokoirengaki igo tokonyara go convince chi customer cheito ingekenege koro tegekon nendegeko gekoiro egekege tambe ekero gwakirire bono kwanyora chi customer chirinchirororo chikogora idea yaito nende nchiroro chikwanga chaenda kugora ibikoro to biribya mutumba baikainga osemambia ebanyora gobutoka bire no yogorete bibyeito banyora ngomenya bire kero kurigereria kero kende challenges kichirimo gwetera so bonchererio we chi challenge chinde to gwetera mono igo konyora abantu aba baito tobwate abagusi baito abando konyora nga baramanya igoro yengosi ninki egento gekoro kuri sangwa ne baramanye pure leather ningi gwetera na biribinde bikoro kuchi synthetic tobwate bikoro te bikoro China ibikoro kuchi synthetic okonya wabigo sabuka bono kwanyone byeito mbiri go sabuka bitageterangie koro kwe kiwi bya kwe brush bono bachi korigererie challenge entangani barabiringo shine bire lakini mbamanya ningie ngosi asekie ngosi yete igo sabuka bono asabu bamanyire goikera iga igo konyora abange mbari kogora bikoro to biri biko bairege kege kyasogo sabuka bacha sengosi yeito iga na kingo sababa gusiba minto banje bamanye egento gekoro kwe pure leather nege koro to gegodumu nende nege koro to gekonyara ko baseveri chibesa chiabo mbakonya koirana echiro nende kobua mono abaibori bari baito babwata abana bari chi school takonya kungangana kugore bikoro to bya mutumba koirera umwane school ege koro to nekeiga ekegeito kenga kedike korubata exactly bono kiagere ngosi bate gotumeka na eroto gokoraki na into togotumeka bono takonya kungangana sebu chibese chichiao wakane school fees kulingana buna bono iga economy yaito ere igoro kiagere gekoro to ngodumukire ekegere ko to bino nengozi yo kamo go Rusia sinse mo chirichia sunika kero kende totebi chisole chirochinga mo ko ruspero chisol na chiro chito ko Rus Nairobi factory ye chisol kero kende ngiora kwanere quality yabo quality litangania kero twachagete ntwabwate challenge ye sol kwanyora batoire chisol chinde chikobutoka tokarora mbomanyi kitoranyare koligia erinde tobatebi chisol totagete nabo chireiga tokaimuka tokagenda mbake factory tokabatebi esoli yeito batorikere vision 2030 erinde batorosadi ebe difference na chiri chinde chikobutoka ono tokanyora vision 2030 batorosaidi ejere quality yake kiagera teikobutoka bune chichinde kero kurigereria chinga kenchiro rotogoteba pika waze konyara nane kero chiskuru cheigoiro demand ere igoro mono ande kero kurigereria ino bono iga moratwara machine siri morakonga motwara chi machine siri chigokora emogokora sai manual kero kende na kimogoikiranie demand okonyora peak times aronto bwato bokongo bonge twaenda koni akuna
umuntu ocha twamotebia kuna oseganya mpaka mambia n'abagusi baito abange okonyora bakoganya mpaka last minute bamanya gocha omwana mambia ko ende sukuru omagocha rero kwanyora chinamba chiriatagete inchiyo ekiagera ya labor yaito abantu baito bakorosi ebikoroto bigotokorosi n'amagoko tari machine bona asenge tutabwati modern machines erinde tokonye korusi ebikoroto ebinge ase chinsa chinge osase chinga kichire chinge ina kitware gosaba erinde modern machines echi omweshimiwe ito onjoke igato tebi na chato konye chi machine erinde to raisishe egasi yaito no twarenge nere sune ka juice on Monday na wa PS omsea bagato tebi buya sana na bakagoki unegasi yeto gokora asengencho abana jua kali su itore anda sune ka jua kali eyi yabeire gegotosira na gagato moyo na kitogokora torosi ebikoro taso bonge toikiranie demand yerororo kero kende kora tatebingo ebikoro tumo koros nebya basfati nebya bana nebya basacha mona se bono iga ebikoro totokorosia nechi officials bya basacha na casuals bya basacha na mono tafiz bogo chebikoro tobinde abagusiba minto banyarire komanya mono nebikoro tobikoro ku enforcement boots ebikoro tobi ebibya baskari ebikoro tobunebyo na bimono tokorosi iga se factory yeito Kara tengo lile nege koro tobuneke iga kama tukalenga kera ko ire ko korosi nge ikoira matuko na bokera ire like an hour ege koro tekemo na boko ira 1 hour onyore gwakorire kobwati ne experience gie efundi na begocha agopima gotebiga gabu erindo keganye oke onyore akero kende torata tabichi tools irimo gutumika sokorosi koro tebi ntobwate e machine echerani ekoro ku heavy machine etari kubutora kyagere ngosi nendito ntobwate egento gekoro ku scissors amagasi ntobwate pizza eye komusa yalainisha ase mold ntobwate mold yeiga eyenero eshepa yege koro totagete ntobwate binto bikoro ku chiusi ntobwate texon Texon ne bodgete ereiga bono konyora abaegi mbarororo bakorosi bikoro tugwa kumi man made shoes na kiyasare kabwango igo bagotumeka chi material chitabwenereti ose cheap materials ege koro tokeri kwanyora gegosareka lakini gogote ma release leather kwanyora ege koro tokia release ige kokore myakene emyake 5 obwate kogoro kwao akora zengo asoro gongorwa gusina kiechiro yabe iregaiga asegusiye chiro yaito yabeire ngia nende mono twatarire ange chichiro chionsi chiagusi maya okonyo mono echiro eyebwate abagusi abo bamanyire bikoroto byeito mono ne chiro ekorokudio siri no genda inge chumapiria yemo na bokoira na otabwati gekoroto kende gionsi gogocha mono chichiro ntobwate chinyinge gusi yaito gaiga okonyora abagusi abange bachakire kumanya ingie piwa leather akero kende kwa tuwa kerengera libyogo chaka konye bikoro tebi out of Kisii County bono ngoni tore outside Kisii County ngoenda tore Migori ngoenda tore Homa Bay County Siaya County unabone ebibye skuru orochega iga Nairobi bikogenda koru marketing yane na akorete on Monday tole no mweshimiwa ase bonchari bikorugusi byenda Nairobi gotuma tole Eldoret ndobwata wa wholesaler ngotuma tole Mbita awa wholesaler Rodi awa wholesaler bono nasirare gotuma tole ororo bono na kinare go sababa gusiba minto na barabumba nyoru goto ikahange erinde to baonerie bikoroto aserigori ya inseke gima kanyarera abantu mbaroro kwa bere kwa maigerio nimete antebe gwacha gitaibi ka kero kino mugachaka no muntu boko kwa mbaroro kwa bere muko okurwa maigerio gocha engaki ya 2017 2020 2022 twabeire na KIOP students serikali njato eta banafunzi abu twegeiri bonjari yaito twabegeiri abo batari abake nabange abande bachire baigoire
chi workshop chiabo bakorosie bikoroto abande nto bari igitega iga bona mbia mona sana tatabingo amarorago amatukabosyo andi ngwatenga no bwato bole merikero kendo kuganya kwa wonga yoraga ni usirwe elindo chigukirania amaroraga amatukabosyo igongo saba inyare gusirwa ensemo ya modern machines chi machine echi chikwango yegasi ekero pick time ya ikire kwanyora no bwate ebikoroto ebinge tegima financial constraint into bwate ase capital erinde togo twarosi ebikoroto ebinge to stogeti irono matukabosyo nga yoga niteko ikerani factory yoga niteko amatukabosyo igontagete na inche nyore inga nimbwate a big workshop buneri ya bata erinde na inche kingorusie bikoroto na supply tayingo ira chichiro abantu bacha kigimase workshop na koimukia na koira koni kerkende karungo baseme babo bo mwali guchaso mwanchu mulie na ndo bali ngo chaseduke yego batese gotoka bacha ko bure ko igongo arigania bagusiba itobonsi pi baichega iga aseduka yaito ere Emma Nyagetari next as chi container chi room number 12 no workshop yaitere astokorosie bikoroto kegima na bogocha opimwe nendo oganyege koroto kiao ogende na kerokyo obosemi bwane bokogenda asabijana ebijana baito bagusi igongo basaba erinde mo basakorigereri ngegasi yokorosie bikoroto nengongo igongo basorora dika onye kwaborire school fees yose gasi gitogokora oichengo train tore abanafunzi munyare goikaga iga erinde nabo togukwana naye taibesa nyingo okorwa gotatiga nabo konyore gento ge okonya asobogima bwa obwonsi korosie gekoroto negento kia mahana kiagera egekoroto nabo kengendagererio kolikira rituko togotara bira kerokyo mbuya mono mbia mono sana sogosangana inte mbia mono sana mwanchi muri betaseni kya Ndizi TV kwa bere ko gosangana inte ko togachage tumurubire abo ikabone gatokiro mwailio no basemere kwane kwa bere ko gwesemya amange bwetera obonchereria bwaye Lilian kurwiga somo cy'ubusongo yakora obonchereria bwebikoro mwanchi muri wekera buna tokole umurubire bw'ikoliya rero nyira sense ya mwese mitandao sense ya Facebook nabako tonyora gwetera Ndizi TV News digital nabaga sense media YouTube gwetera Ndizi TV News asense ya website nabako tonyora gwetera www.ndizitv.net iritere free dakerubo toyimerane weekend astokomeno moncherio nde elinde tosange aso wa mutwara oboligereri agorobuya